ЦӀийи кӀелунин йисалди кьве гьафте ама. Вири хуьрерин школайрихъ галаз сад хьиз, спортдин школаярни цӀийи йисаз гьазур жезва. И йикъара райондин информагентстводин съёмочный группа райондин аялринни жаванрин сад лагьай нумрадин спортдин школада хьана. Ина аквазвай гьазурвилерикай ДЮСШ-дин директор Сергер Мирзалиева чаз икӀ лагьана. Районная спортивная школа номер 1 гьазур жезва цӀийи йисаз. Территория чна михьнава, работникар спортшколадин вири мобилизовать авуна, пуд патал пай хьана, са бур хъфиз, са бур къвез, вучиз лагьайтӀа объём работы виридавай санал тежезвай ким я. Спортзалдиз шир янава, волейбольный площадкадиз шир янава. Ну, яргъ хъийидай чкаярни ама. Гьана инихъди къе чун полдиз, прихожкадин лак яда, кабинетриз яда. Вот. И решёткайриз язва. За икӀ лугьуз кӀанзава, и йисуз чна уже къе-пака спортинвентарни къачуда, уже финансирование хьанвайди я. Вот, чухсагъул Нариман Шамсудиновичаз, ремонтриз пул ахъайна, инвентардиз пул ахъайна чаз. Заз икӀ лугьуз кӀанзава, виридаз алукьзавай цӀийи учебный год мубарак хьуй, еке агалкьунар хьуй, ну чна чавай жезвай вири кӀвалахар авуна, учебный годдиз хъсандиз гьазур жеда лагьана гаф гузва.